Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Unfathiannau a hafaliadau trigonometreg bellach. Yn y fideo diwetha, cyflwynwyd y ffwythiannau sec, cosec a cot. Atgofwch chi nawr, sec oedd 1 dros cos theta, cosec theta yw 1 dros sin theta, a cot theta oedd 1 dros tan theta. Gall hafaliadau syml sy'n defnyddio ffwythiannau yma cael ei datrys gan ddefnyddio priodweddau diffiniad y ffwythiant. Gallwn eu hail ysgrifennu yn nhermau cos, sin neu tan. Enghraifft 1. Datryswch yr hafaliad cosec 2 theta yn hafel i 3, lle mae theta rhwng 0 a 360 gradd. Felly yn lle cosec 2 theta, gallwn ni ysgrifennu 1 dros sin 2 theta. Mae hwnna'n hafel i 3, felly lluosi gyda sin 2 theta rhannu 3, a ni'n cael bod sin 2 theta yn hafel i treian, neu allwch chi weid bod chi'n newid lle. Ond yn swyddogol, lluosi gyda sin 2 theta, a wedyn rhannu 3, a ni'n cael sin 2 theta yw treian. Felly, bod i z fod yn 2 theta, mae sin z yn mynd i fod yn treian, a mae z nawr yn mynd i fod yn 2 theta, felly rhwng 0 a 720. Felly o'r cyfrifiannell, sin minus 1 treian yn rhoi ni 19.47 gradd. Mae ddefnyddio lyfr aslunio graff sin ar gyfer 0 i 360, gan gofio bod gan y gromlen hefyd gyfnod o 360 mwyn gwneud yn siŵr bod pob gwerth gyda ni am z. Felly, edrych ar y graff, mae 19.47 gyda ni, fel z1. O cymesuredd y graff, ni'n gweld bod z2 yn mynd i fod yn 180 minus 19.47, sy'n rhoi ni 160.53 gradd. Nawr, o y ffaith bod y cyfnod yn 360, os ydiwn ni 360 19.47, gawn ni ateb arall o fewn y cyfwng 379.47 gradd, a wedyn ydio 360 i 160.53, a ni'n cael 520.53. Na ni methu cael fwy, achos os ni'n edo 360 arall, ni'n mynd i fod tu allan i'r cyfwng. Felly mae dyn ni 4 ateb am z. Cofio nawr bod z yn 2 theta, felly mae theta yn mynd i fod yn hanner z, sef 9.7, 80.3, 189.7 a 260.3. Nawr, o uned 1, dethon ni ar draws cos sgwar theta plus sin sgwar theta yn hafel i 1, a bod tan theta yn hafel i sin theta dros cos theta. Hefyd, ni wedi cael y tair diffiniad yma am sec, cosec a cot. Felly, os cymerwn ni hafaliad 5 a 2, gallwn ni weld bod cot theta yn hafel i 1 rhannu tan theta, sy'n 1 rhannu sin theta dros cos theta, a rhannu gyda ffracsiwn, chi'n lluosi, nid yn peniweired a'n lluosi. Felly ni'n cael cot theta yn hafel i cos theta dros sin theta. Be chi'n neud yw lluosi dy cos a rhannu dy sin yn y sefyllfa yma. Felly, mae gyda ni unfathiant 6. Os nawr edrychwn ni ar hafaliad 1, a rhannu gyda cos sgwar, fe gyda fi 1 plus sin sgwar rhannu cos sgwar, yn hafel i 1 rhannu cos sgwar. Cymeryd y sgwar tu allan, felly 1 plus sin theta dros cos theta wedi sgwario, yn hafel i 1 dros cos theta wedi sgwario. Na ni gwybod bod sin dros cos yn tan, felly 1 plus tan sgwar theta dyn ni,
a mae 1 dros cos yn sec, felly mae 1 plus tan sgwar theta yn haflu sec sgwar theta. Felly unfathiant arall sy'n ddefnyddiol iawn. Os ewn ni nôl i 1 eto nawr a rhannu gyda sin sgwar tro yma, mae gyda ni cos sgwar theta rhannu sin sgwar theta plus 1 yn haflu 1 rhannu sin sgwar theta. Mi nôl i'n diffiniadau ni, a mae gyda ni cos theta dros sin theta wedi sgwario, sy'n cot theta wedi sgwario, plus 1 yn haflu 1 dros sin theta wedi sgwario, a mae 1 dros sin theta yn cos sec theta. Felly mae gyda ni yr unfathiant cot sgwar theta plus 1 yn haflu cos sec sgwar theta. Felly mae yr unfathiannau yna i gyd gyda ni i ddefnyddio mwyn datrys hafaliadau trig. Felly, enghraifft 2, datryswch yr hafaliad 4 sec theta yn haflu 1 minus 3 tan sgwar theta. A mae theta rhwng 0 a 2 pi, felly ni mewn radiannau. Felly, edrych ar ein rhestr o unfathiannau a diffiniadau, ni'n gallu gweld os defnyddio ni yr hafaliad yma, 7, yr unfathiant 7, ni'n gallu gweld bod 1 plus tan sgwar yn haflu sec sgwar, felly mae tan sgwar theta yn haflu sec sgwar theta minus 1. Felly nôl i'r hafaliad gwreiddiol, mae 4 sec theta yn haflu 1 minus 3, a wedyn sec sgwar theta minus 1. Felly os y bracet, cofio mae minus, felly mae 1 minus 3 sec sgwar theta plus 1 dyn ni yn rhoi 4 minus 3 sec sgwar theta. Mae gyda fi yma quadratic mewn sec, felly gos y popeth un ochr mewn trefn, felly plus 3 sec sgwar theta plus 4 sec theta minus 4 yn haflu 0. Hafaliad quadratic, felly ni'n gallu datrys hwnna'r cyfrifiannell neu ffactorio, a ni'n cael bod sec theta yn minus 2 neu 2 dreian. Felly, os yw sec theta yn minus 2 neu 2 dreian, ni'n gallu dweud bod 1 dros cos theta yr un peth, neu bod cos theta yn mynd i fod yn minus hanner wedyn, neu 3 dros 2. Na dyw cos methu fod yn fwy na 1, felly ni'n gallu anwybyddu'r ail ddatrysiad yma. Felly cos theta yn haflu minus hanner, graff minus hanner gyda ni yma, ni angen theta rhwng 0 a 2 pi. Felly'r cyfrifiannell yn rhoi'r gwerth cynta i ni, theta yn hawlu cos minus 1 minus hanner yn rhoi 2 dreian pi. Felly ni yma yn rhywle. Aw cymesuredd y graff, ni'n gallu gweld bod yr ail ddatrysiad yn mynd i fod yn 4 treian pi, fel yr ail wreiddyn. Felly mae'n theta ni nawr yn 2 treian pi neu 4 treian pi. Yn ddau datrysiad ni. Enghraifft 3. Datrysiwch yr hafaliad cot theta yn haflu minus 5 cos theta, lle mae theta nawr rhwng 0 a 360. Nawr, does dim un o'r rhain gallen ni ddefnyddio a rai yr sgwar yma, gallen ni ddefnyddio, ond os defnyddio ni 6 a gosod cot fel cos dros sin, mae cos theta dros sin theta yn haflu minus 5 cos theta. Lliosi dy sin, mae cos theta yn haflu minus 5 cos theta sin theta. Chi methu canslo'r cos achos gallai fe fod yn 0. Felly, ni'n mynd i ffactorio. Felly, gosod popeth un ochr, gosod yn haflu 0. Ffactorio, tynnu'r cos mas. Felly, mae 1 ar ôl plus 5 sin theta. Nawr ni'n gallu dweud, naill mae cos theta yn 0, neu mae'r bracet yma'n 0, sy'n rhoi ni fod sin theta yn minus 1
5. Cos theta yn 0, digon roedd, theta 90 neu 270 gradd. Sin theta yn minus 5, edrych ar y graff, minus 5. Wel, mae cyfrifiannell yn rhoi gwerth i ni minus 11.5. Ond ni'n gallu gweld o cymesuredd y graff bod mynd i fod yn 180 plus 11.5 a 360 minus 11.5. Felly, nig yw minus 11.5 yn yr cyfwng ni angen, ond mae'r ddoi nesaf yn. Felly, mae'n ateb ni yn 90 gradd, 270 gradd, 191.5 a 348.5. Mae'n bwysig bod chi'n neud yn siwr bod pob un o'r gwerthoedd gyda ni. Enghraifft 4. Mae ongl alffa yn aflem rhwng 90 a 180, gyda cot alffa yn haflu minus 9. Darganfyddwch union werth sin alffa a cos alffa. Nawr, os dwi'n sgrifennu cot alffa fel cos alffa dros sin alffa, haflu minus 9, dwi ddim yn mynd i gael y gwerthoedd gwahanol. Felly, beth ni'n gallu wneud yw defnyddio unfathiant 8 a dweud bod cosec alffa yn haflu cot sgwed alffa plus 1. A wedyn, ni'n gwybod bod cot sgwar wedyn yn mynd i fod yn minus 9 di sgwario, sef 81. A 81 plus 1 yn 82. Felly mae cosec sgwar alffa yn 82. Felly mae cosec alffa yn plus neu minus ail isradd 82. Nawr, cymeryd diffiniad 4, mae cosec yn 1 dros sin yn mynd i fod yn plus neu minus 82, ail isradd 82. Felly sin alffa yn mynd i fod yn plus neu minus 1 dros ail isradd 82 wedyn. Nawr, mae alffa yn aflem a mae sin alffa yn positif yn yr pedrant yna. Felly, ni'n mynd i gymeryd y gwerth positif. Felly, mae sin alffa yn 1 dros ail isradd 82, gwerth union sin. Nôl nawr i hafaliad 1, a ni'n gallu dod o hyd i cos sgwar trwy ddweud bod cos sgwar alffa yn 1 minus sin sgwar. Sin sgwar, felly mae cos sgwar alffa yn mynd i fod yn 1 minus, wel, hwnna di sgwario yn 1 minus 1 dros 82, sy'n rhoi i ni 81 dros 82. 1 minus 1 dros 82 yn 81 dros 82. Felly, cymeryd ail isradd hwnna, ni'n gwybod bod ail isradd 81 yn 9, felly ni angen cos alffa yn plus neu minus 9 dros ail isradd 82. Ond mae cos alffa, mae alffa'n aflem, felly mae cos alffa yn mynd i fod negatif rhwng 90 a 180. Felly ni'n gymeryd y gwerth negatif. Felly mae gwerth union gyda ni yma am cos alffa. Minus 9 dros ail isradd 82. Allwch chi ddefnyddio gwneud ail ddatrysiad eich hunain i'r enghraifft yma wrth dechrau gyda fformula 5 a 7 mwyn darganfod gwerth am cos alffa. Ni wedi cael sin alffa fyna. Gwaith i chi fyna. A dyna ni y diwedd y cyflwyniad yna.